Jo, don marli ejon longlo lapen ari chibung ha jo. Yo, labang ke ingphat si jur ak le yo. Wow. Welcome back my YouTube channel. Lasi pini abang ke nelitum chehe siri dam ik, lasi video chengche aphrang jongsi neli channel subscribe kelang pote, subscribe dam ik tha, athe non aphrang sitame neli video kelang longver aphan. Lasi nelitum pini abang ke kam klem longdetlo, athe la lang avedet mati di, lang ave, lang le ave te kam klem longdet mati lasi. Lang ave apot nelitum abang ke pini chehe ri amongpo, chehe lone pipi lone hedi ason ason lo nelitum kelong alim lo nelitum vanpo, lasi kam ave se kene time pass ono pusi, lasi neli vlog sitame vanlo, lasi non video le pangcheng nang, lasi pipi lone nelitum kelongji nangtum thekpon longpo, neli video tangte kecheng pen kejut le nanglang dun, video le pangcheng pon nang don man. Pu pon alo lapen hala chehe thap ano la balting abang ke. Kiphor dampo. Nangkok lo. Best lo kiphor aphan no. Yang boy yang si netum ke apa group e. Lapu lo ke tovar ke. Lalu. Lalu dampo boys. Ekdom yo tovar ta jur e. Labang laso han ho don atum chotun. Nanglitum cholong ma cholongle ma. Nelitum lasi cholo chomepik alu pen dali e. Ante ho thekpon longpo chehe chophur. Ahi, pini ke lahai chotap rong bo pulo. Mo bela pensi kam pangcheng nelitum e. Longchor along nangle tangle yo. Laso longchor lo nelitum ta lang jun jun. Best pik lo laso lang e. Dak lo chingnu chingthi ke do beta. Tuh, lang best pik. Chehe. Dak lo don marli non chehe longpo. Phulok lo de. Theklongpo nanglitum. Oh, harsik pik. Wow. Kya baat hai. Ang harsik pik. Phulok lo don marli de. Pipi han si ne ke nelitum ke pon ma nangtum thela tame thekpon longpo. Phulok lo, solo heda. Athu dopik ache heda. Si sukul hege. Si kru hormu ke. Me chopon longlo, dak dolo la langdung sitame. Hau la taisi la pane. Hau la taisi le ha. Kelonglo, kelonglo, kelonglo. De. De, kelonglo. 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 Don marli ejon longlo la pane ari chibung ha jo. Ejon longlo. Ejon longlo. Lagi ya. Wow. Oh. Bodo angan yo. Chutney lo don marli. Tok rop rop hai, best do. De, kelonglo de. Aya to de. Kelonglo, kelonglo. Aya to. De, de, de. Ila. He tanglo don marli lake. Jurak lo. Jahuk, jahuk. Kor het lo to. Velo, velo. Oh. Oh, de, de, de. Oh. Kor het mo la si si bung pong yo. Akeng bung pe. Labang si bung pong lo. The ulo. Oh, the tan ko, keng the tan lo. Yo, dam do. Ani cholong chali liyo. Bindas. Wow, kya baat hai. Amo ke tokana de ter bola. Champo lang mesen no, chami lang da. Yes do. Oh, kedap klang. Chutney. Wow. Klang, langsung klang. Mana kor hello. Johnny rong lo, chutney lo. Kelong lilo dak ta. Avelo. Ini yang dia nama ya? Oi. Edward i direct lo nangli. Ari yang jedet ho. Yang cucur sama. Kelong lo. Lason hai aphan si pachi puthulo kelong to dak masi dolo pi. Ui, ui. Oh, long chilo. Pi piklang ha. Jo. Bitan la. Ne chicho la ke. Achet het tan thut don marli dak ke Harlong kep lo. Bo. Wow, jonthom lo don marli. Vet ni vet thom dopo. Yo, labang ke ingphat si jur ak le yo. Wow. Very dangerous. Cheheri li komarli cheheri ni hum. Gayat dumo. Yo, ini ta. Kill him, kill him. Kill out. Beng ni ba beng ponte no mo hala chelong tong ro ro na. Long ke Honda ka long lo, bandak ta long lo. Para ke Honda ta long lo. Yo, ingphat longle lo la di pa. Yo puta. Pasa kala ta siwa di. Wow. Fry de nangpo ko chutney long to under hai. Athu dopik ko la. Chamlap la balti long thap le bu. Wah. Ko dodung lo no. Koson ya lo lage. Nue ke best pik po ko chutney ke. Ingphat jo ingphat lo pangrum dun neli bang ke. Best. Amatsi non bang ke labang kangton long para ke. Non nelitum akaprek ako ripon thulang pu ya lo. Riho lo ne pilo ne longponji tovar pine theklong aling lo. Riponji. Apo bagan lo. Long lo ma, riho long lo ma. Wow. Chutney aphan lo lata. Good. Ta. La habe ra jolo nelitum ripo. Best pik riho ta hedi, menthu pen chutney sak lam lam nangpo. Long rit lo, menpo sok nongpo, lasi menpo sitame ko-an ma keme, keme me, langdam si nangde ho. Menpo ke athu dopik bu yo. Best pik lo don marli menpo thu ke yo, langtha. Wow. Lasi salad lete. Cholong pu lapu helo, salad lut bang ke cholongle lo mati di. Si klem nangpo, dam nangpo. Ko bang lana lo yo long. Pen lapu chehe. Roast chutney aphan lo lage. Kethoi api kelong bang ke neli mobile battery avedet amat video bang shoot longledetlo, amatsi photo si nangpaklang ik chotlo, nelitum ejon lo kelong, amatsi video bang shoot longledetlo yo. Pini video bang la-an si kangton lo, lasi neli channel along si subscribe kelang pote subscribe ik tha. Mane aphrang sitame neli video langlong veri aphan, lasi pini video bang la-an si kangton lo, nelitum non kam klempo. Tangte, dome thakme don marli de ha.